Mising apong kumrík surung idé. Éddíko igléttobong, kotiang oram Pasighat igléttobong. Odokké suidé acting ko motubona jo amdém ikdubong. Mane okoloksin milai paitoma. Besi kamangéibong. Igamíyébong. Odokké kero bidémpé kama mor agom tani kabegmang kintu reels sak bonai mílo appí sokul lagidag ainé, mane ainé dress jurko gagén gígomsin appí sokul lagidagai guys. Jo angon soko ikkitan alé lokké kinungéko mane pura toda gasum dim morong osin ikdung kotiang mane sari motor mane hokka Mising gogutoma. Bilang kotiang dan géné mane alé sokké ikpak suru pona. Odokké aipé tandak mane. Gorom. Doporak je ai aika pinné, gorom daggom kamdém morom, doporak. Aja gama. Amdém iglét palét géné ekdom ready tobong. Utsu pasu gén narangopé. Kobor mine gíbotakkubong. Mane lomkang ampila dukhai toma bona nolum. Inde korom gíbotakkubong, kona dungé rasu. Kangkanopé amdém lonlatung nolum dekhuai bi. Kotiarém kangkanopé losar géna bostat bhorai gén motubona, odokké idé dopénamdém lonlatung. Kapé katon video dém like, comment, share and subscribe bilang guys. Bye bye. Ako next video log palangkupé.